Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, husu ema hotu atu kria pás iha ida-idak nia bairru. Iha misa solenidade Nossa Senhora Mãe de Deus, ne'ebé hanesan mós Loron Mundiál ba Pás, Kardeál reflete mensajen Papa nian kona-ba uma ba pás ne'ebé ema ida-idak presiza kria. Dom Virgílio hateten presiza tau importánsia ba diálogu nu'udar dalan ida atu solusiona problema sira. Amu Papa nia dezeju atu komunidade ida-idak bele sai casa de paz, uma pás ninian. Iha ne'ebé ema aprende atu neutraliza ostilidade liuhusi diálogu. Ha'u hanoin ida-ne'e furak. Casa da Paz, uma pás ninian. Katak iha ita-nia bairru, iha ita-nia komunidade, iha ita-nia suku, iha ita-nia postu, iha ita-nia parókia, presiza iha uma pás ninian. Ne'ebé wainhira iha grupu ruma duni malu ka tuda malu, wainhira iha violénsia mosu, iha grupu ida-ne'e ka iha uma ida-ne'e mak halibur ema hirak ne'ebé halo violénsia, atu bele buka tanbasá mak mosu violénsia, oinsá mak bele buka hadame malu. Tuir Arsebispu, konflitu ne'ebé akontese iha Dili laran dala barak labarik sira mak envolve. Tanba ne'e husu ba inan-aman no sosiedade atu sai uma ba pás nian, bainhira oan sira envolve iha konfrontu. Dala barak violénsia ne'ebé la'o iha ita-nia sidade laran, Dili laran ne'e la'ós ona ema boot, labarik ki'ikoan sira. Sira ne'ebé iha eskola sekundária, pré-sekundária, sira ne'ebé dala barak tuda malu, duni malu iha ita-nia bairru sira, iha ita-nia komunidade sira-nia leet. Será que ita-boot sira la iha tan ona forsa atu halibur sira tuur hamutuk, husu tuir tanbasá mak mosu, tanbasá mak imi tuda malu, tanbasá mak imi duni malu? Ka ita husik kotuk sira duni malu, ita mak lori fatuk fó ba sira atu tuda? Entaun, oinsá mak ita bele hetan pás? Tan ne'e hanoin tinan foun, hahú esperansa foun ida-ne'e Amu Papa konvida ita atu harii uma pás ninian. Igreja Katólika Universál dedika loron 1 fulan Janeiru hanesan loron Nossa Senhora Mãe de Deus. Iha reflesaun ba loron ida-ne'e nian, Kardeál husu ba oan sira atu aprende rona konsellu husi inan sira. Oan sira aprende lisaun sira ne'ebé importante husi inan sira. Ita hotu, iha tempu ida iha ita-nia moris, ita hotu oan. Entaun ita ida-idak lori iha ita-nia moris lisaun barak ne'ebé ita ida-idak aprende husi ita-nia inan. Maski ita ferik no katuas hotu ona, avó ne'e bele monu hotu ona mós. Ita-nia mamá sira-nia konsellu ba ita, ita nunka bele, ita la haluha, ita sei lori nafatin iha ita-nia fuan. Tanba ita aprende lisaun sira ne'ebé importante husi inan sira, hanesan oan. Ita presiza aprende, ida-ne'e mós mak korajen ida mai ita, inspirasaun ida mai ita, atu ita mós presiza aprende husi Na'in Feto lisaun oinsá atu sai sarani ida ne'ebé di'ak. La'ós ita haree no admira, reza ba Na'in Feto de'it, maibé oinsá mós mak ita bele aprende husi nia lisaun ruma nu'udar inan mai ita. Durante ne'e problema barak ne'ebé akontese iha Dili no munisípiu sira, dala barak envolve joven sira husi grupu artes marsiais. Iha fulan kotuk, governu mós deside ona hodi kontinua suspende prátika no ensinu arte marsiál nian iha Timor-Leste. Ekipa kobertura, GMN.